envolvimos los obsequios. No tenía idea de que inflar globos sería tan inspirador. Oh, seguro que la abuela Peters va a llevarse una gran sorpresa mañana cuando venga. Pues esa es la idea de una fiesta sorpresa, ¿no? No sé ustedes, chicos, pero todos estos preparativos me dejaron agotado. Me voy a la cama. Yo también. Somos 3. Me voy a desmayar en cuanto mi cabeza toque la almohada. Ay, no. Cielos, hay un ligero contratiempo en el viaje al país de los sueños. Bueno, pero estoy seguro de que con mucha inteligencia y una pizca de ingenio a la antigua... Esta gatita puede ignorar cualquier ruido molesto que le impida dormir. No escucho ningún ronquido, no escucho ningún ronquido. ¿Puedes callarte y dejar de decir no escucho ningún ronquido y dejarme dormir? Cosa que no puedo hacer por culpa de ese irritante ¡insoportable! ¡Y exasperante! ¡Ronquido! Abuela Peters. Muy bien, si queremos dormir al menos un poco y estar frescos para la fiesta sorpresa de mañana, tenemos que parar ese ronquido como sea. Y por suerte, yo tengo un plan brillante que lo puede lograr. ¡Genial! ¡Hagámoslo! Pongan atención. Primero traemos una escalera y la apoyamos contra la ventana abierta del segundo piso. Luego, Gami subirá y con una pluma de dodo atada al extremo de un palo, le hará unas ligeras cosquillitas en los pies a la querida abuela Peters, Que ronca como un tronco. haciendo que se despierte suavemente y con una sonrisa. Y listo. Problema resuelto. Más sencillo imposible. O sea, en serio, chicos. Con un plan tan brillante, ¿qué cosa podría salir mal? ¡Genial! ¡Hagámoslo! Ese ruido que es una explosión es un monstruo del motor de un camión. Tal vez un enjambre de abejas es, o quizás un leñador cortando árboles. Viene de aquí o viene de allá, será un león, nos atacará. Con un trueno sonó, todo retumbó, o es la turbina de un león. ¡Qué caos! La vecina está roncando tan fuerte, ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. ¡Qué ruido! ¡Qué caos! La vecina está roncando tan fuerte, ronca, ¿por qué será? No nos deja descansar. Debo decirte que el plan sonaba mejor cuando lo contaste. Ahora que lo mencionas. Es verdad. Oh. ¡Alto! ¿Oyen eso? ¿Qué cosa? No oigo nada. ¡Exacto! ¿No les parece increíble? Odio decirlo, pero eso no tiene mucho sentido, Cala. ¡Piensen! ¡No se oye nada de nada! ¡Es verdad! ¡Ya no hay más ronquidos! A ver, la escalera se rompió, pero tiene que haber otra manera de subir hasta la ventana de la abuela Peters. Lo que hace falta es una idea brillante. Bueno, por suerte, se me acaba de ocurrir una. Quiero dejar constancia de que esto desafía todas las leyes conocidas de la física. Eso significa que aún queda algunas por conocer.
a mí me tocó el único pájaro del mundo que le teme a las alturas. ¡Bájame ya! Haz tu trabajo de cucú y despierta a la abuela Peterson. No lo haré. ¡Cucú! ¡Listo! ¿Contento? Esto es malo. Y algo dice que se pondrá peor. Eso decididamente desafía otra ley conocida de la física. Sí, es genial, ¿no? ¡Gami! ¿Estás bien? Sí, Gami, ¿estás bien? Bueno, al margen de sentirme un poco desinflado, estoy súper. Sobre todo ahora que por fin te veo despierta, abuela Peters. ¡Vamos! Ya que casi amanece, Galahad y yo queremos mostrarte algo. Oh, estoy con resfrío. Espero no haber roncado. ¿Qué? ¿Roncar? ¿Tú? No, no, para nada. Muy bien. Ya puedes abrir los ojos, abuela Peters. ¡Sorpresa! Oh, chicos, muchas gracias. No tienen idea de cuánto significa esto. Espero que no ronquen. Sinceramente, cariño, no me interesa para nada. ¡No! ¡No te acabes! ¡Todavía hay esperanza para ustedes! ¡Vaya! ¡Qué gran película! Acción, peligro, emoción, risas, misterio, romance, nueces y... ¡calzones! ¿Cómo pudo tener un final tan triste? Tengo que hacer algo al respecto. ¡Ah! ¡Ya lo sé! Haré mi propia película. Y así todos contentos. ¡Acción! ¿Pero de qué se tratará? Necesito una historia, pero ¿dónde conseguiré una? ¿Quién necesita una historia? Yo sé qué hacer. ¡Aventura! ¿Oh? ¡Qué tenebroso y delicioso! ¿Comer o no comer? He ahí el dilema. Le falta más suspenso. ¡Ya sé! ¡Hagan espacio para el rey del sofá! No fue para nada divertido. Mi película debe ser mucho más interesante si va a hacer a todos felices. Pero, ¿qué me falta? ¡Ya sé! ¡Soy yo! La historia de mi vida tiene todo. Gritos, golosinas, televisión, aventuras, el color verde, pantalones y yo. Pero, ¿quién puede interpretarme en una película? Tú no, eres demasiado apuesto. Tienes razón. Bienvenidos a Estudios Gomi. Estamos en la búsqueda de una nueva superestrella. Soy el famoso director Gomi Spielberg. ¡Que empiecen las audiciones! ¡Fuera los anteojos! Me gusta ese estilo. Nervioso y confundido. Ahora vamos a probarte con una escena de acción. ¡Traigan el tsunami! ¡Ah! ¡Perfecto! Déjate llevar, déjate envolver por tus emociones sin temor. No te pareces nada a mí. Haces a un Harry decente, pero nada cercano a Gomi. ¿Qué sucede aquí? ¿Huele a espectáculo? Definitivamente huelo a mala actuación. ¡Oye! ¿En dónde podré conseguir una estrella? ¡Ah! ¡Qué labios! ¡Qué ojos! ¡Qué piel! ¿Podría ser? Acaba de nacer una estrella. Gomi es una patata. Sirven para comer, no para actuar. Eso es lo que tú crees. Pero haré de esta patata una grandiosa estrella. ¿Ves? Te aseguro que no puedes ni diferenciarnos. Somos prácticamente gemelos. ¡Empecemos! Bien, en esta escena, una tribu caníbal los persigue hasta un acantilado, así que deben saltar. ¿Qué dices? No vas a saltar de verdad. Usaremos a un doble. ¿Listos? Gomi, ¿en dónde está la tribu caníbal que mencionabas? Gracias por recordarme. Perfecto, todo listo. Luces, cámara, acción. Tan solo míralo. ¿Alguna vez habías visto tanta pasión en tu vida? Acércate. No, aléjate. De cabeza, de este ángulo.
Ahora salta, como si tu vida dependiera de ello. ¿Qué esperas? ¿Esto es por dinero? Luego arreglamos eso. ¡Salta! Ah, corte, toma. ¡Perfecto! Estuviste brillante. Lo harás mejor en la secuela. Puedo verlo ahora. Tu nombre allí en las luces, más grande que las zanahorias y el brócoli. Y ahora, para el gran final, uno que seguramente dejará a todos contentos. La explosión de un volcán. ¿Qué les parece, chicos? ¡Qué gran idea! Buena forma de hacer a todos felices, Gummy. Concuerdo con Kala. No hablaba con ustedes. Le preguntaba al séquito de la patata. Pero son solo frutas y vegetales. ¿Y quién más sería el séquito de una patata? ¿No entiendes a las celebridades? Chicos, ¿están listos para un tour exclusivo? Es la vida, Gummy, es la vida, Gummy, nos encanta, es lo que hacemos. Es la vida, Gummy, es la vida, Gummy, nos encanta, es lo que hacemos. Todos mis amigos te divertirán, te alegrarán y jugarán. La la, la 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 la. Es la vida, Gummy, es la vida, Gummy, nos encanta, es lo que hacemos. Es la vida, Gummy, es la vida, Gummy, nos encanta, es lo que hacemos. ¿Quieres ver el volcán? Está genial, ¿no? Por cierto, lo llené con espuma de jabón, pero no se verá rojo como la lava. Debe verse rojo. Chicos, ¿quieren ser parte de mi película? ¿Sí? ¡Genial! Listo, ahora es rojo. ¿Qué es esto? Instrucciones. ¿Quién necesita eso? Creo que solo debes poner un paquete, Gummy. No va a pasar nada por usarlos todos. ¡Oh, no! ¿Y mi estrella? Este es el volcán. Antes de que explote, debes darme una gran sonrisa, ¿de acuerdo? ¡Explosión volcánica! Toma 1. Y... ¡acción! ¡Te tengo, abuela! ¡Gracias! ¡Qué desastre tan enjabonoso tenemos! Un momento, voy por Harry. Nunca me he enfrentado a un tsunami de jabón. ¿Dónde está Gummy? ¡No! ¡No puede ser! ¡Mi película! ¡Mi vida! ¡Mi patata! Todo es mi culpa. Mis métodos no fueron seguros. Me disculpo por el daño causado a los vegetales del mundo. Bueno, Gummy, al menos así mantendrás tu casa limpia por un tiempo. La patata se arrojó hacia el volcán para salvarnos. Es un milagro cinematográfico. Creo que la explicación más lógica ¿Quién es necesita hechos? Lo importante es la leyenda. Hay que hacer más películas sobre vegetales heroicos. ¡Ah! De eso tratará mi nueva película. Sobre una patata heroica que inspirará patatas en todos lados. ¡Cielos! Me da la impresión de que Gummy no aprendió nada de este desastre. No sería la primera vez. Gracias, Gummy. Vaya, hoy luces súper alegre. Porque lo estoy, abuela Peters. No sé por qué, pero siento que hoy va a ser un día espectacular. Regreso enseguida. Parece que redecoró el lugar. Oigan, ¿saben qué es esa cosa? Es un horno microondas para hacer muchas palomitas. De hecho, me parece que es otra cosa. Que ni se les ocurra tocar nada. Regresaré enseguida con una sorpresa especial para ustedes. En mi opinión, esto no es un horno microondas. Me pregunto para qué será este botón. ¡Ey! ¡Ayuda!
Bueno, ¿quién quiere galletas? ¿Dónde está Gami? Creo que se fue. Debe haber oído música en algún lado y se fue a bailar. ¿Cómo detesto cuando hace eso? Yo también. Esa sí que es una enorme galleta con chispas. Y ese es un enorme... ¡Matamoscas! ¡Hormigas odiosas! Dicen que el tamaño no importa, pero ya no estoy tan seguro de que sea así. Creo que ya lo aplasté. Espero que no. Menos mal. ¡Harry! ¡Cala! ¿Pueden echarme una mano? Hello, this is me. I'm not half as gummy that I used to be. Hello, look at me. I keep getting smaller, can't you see? What has happened to me? I keep shrinking, please rescue me. Surrounded by giants, I am too small. Somebody help me, I don't like this at all. Lily, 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 Lily. I'm Lily pushing like a lily pod. Lily, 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 Lily. I'm Lily pushing like a lily pod. Pod. ¿Ah? Mire, abuela Peters, creo que ambos sabemos lo que realmente es esa cosa. Es... Cielos, pero qué tarde se hizo. Tengo que continuar trabajando en mi nuevo experimento científico. Digo que ya va a empezar mi programa favorito, Cocinando con las Hermanas Locas. ¡Adiós! Si se marchan, mi única oportunidad es llegar al plato. ¡Adiós! ¡Hey! ¿Dijiste algo, Cala? ¿No? ¡Fui yo! ¡Dije ¡ey! ¿Qué, Cala? ¿Qué de qué? ¿Cómo que de qué? ¿Qué dices? ¿Qué es lo que quieres? Bueno, es hora de mi paseo diario. ¡Harry! ¡Cala! ¡Soy yo! ¡Gami! ¡Miren aquí a través de la lupa! ¡Gami! Eres pequeño, eres más que pequeño. Eres minúsculo, infinitesimal, microscópico. Bueno, ya entendí, soy pequeño. ¿Pero no quieren saber cómo sucedió? Lo último que recuerdo es que me impactó el rayo. Y unos segundos más tarde necesitaba zancos para estar a la altura de un gnomo de jardín. Sabía que ese aparato tenía algo sospechoso. Para mí era exactamente igual a un rayo encogedor. Tenemos que regresar allá mientras la abuela Peters está afuera paseando y buscar la manera de invertir el rayo encogedor. Por suerte, yo he logrado conseguir invertir las oscilaciones térmicas duales del rayo encogedor para devolver al pequeño Gami a su tamaño. ¿Listo? ¡Listo! Solo tienes que pararte aquí. ¿Sabes, Gami? Esto sería mucho más fácil si tú solo... Te quedarás quieto por 5 segundos.
que es cuando el rayo invertido se disparará automáticamente. ¡Sí! ¡Funcionó! ¡Lo logramos! Esa sí que es una fresa enorme. Me parece que nuestro sí fue un poquito prematuro. Oh. La tercera es la vencida, o al menos eso espero. ¿Saben? Todo esto de encogerme y agrandarme me dio mucha hambre. Y seguro a ustedes también. Entonces... ¡No lo hagas, Gummy! ¡Oh! ¡No puedo ver! Cambiemos a Reto de Pasteleros. 7 episodios son suficientes. No podemos pasar de horror a pasteles. En realidad escogiste la vez pasada y en esta democracia es mi... ¡Mala suerte! Después, coloque los aperitivos en... Mientras Tiger logra el 8, un huracán sacude el séptimo hoyo. Nunca hacen lo que yo quiero. Y sus programas son aburridos. ¿Es broma? Siempre hacemos lo que quieres. ¡Ja! ¡Hurra! ¡La venganza de los zombies verticales! ¿Descubriendo dinosaurios? ¡Claro que no! Mucho mejor. Propongo algo que todos disfrutemos. Y nada sucede aquí en el clásico de golf. Nada. Absolutamente nada. Nada de nada. No creo que el golf le guste a nadie aquí. Y llevo uno. ¡Lo tengo! Oye, Kala, ¿qué hace Gomi con ese modelo a escala de un castillo? ¡Ajá! ¡Mío! ¡Oh, no! ¿Cómo vivir sin televisión? Sí, última pieza. Con calma, Harry, con calma. ¡Harry! ¡Tengo una idea! Deberíamos ponerle jalea para que haga clic mejor. Me gusta ese sonido. Y quizás un seguro para cuando ustedes quieran quitarme mi control. ¡No! ¡Wow! ¿Lo repararon? Pues Gomi hizo magia y... ¡Woohoo! Justo a tiempo para Descubriendo Dinosaurios. Si tan solo pudiera pausarte a ti. Los dinosaurios no son reales. Adelantar. ¡Alto! Oye, no puedes. Sin sonido. Un super genio. Sí, harás todo lo que quiera. Dámelo, dámelo, dámelo ya. Quiero ya el control. Atrás, adelante o muy lento. Quiero ya el control. Dámelo, dámelo, dámelo ya. Quiero ya el control. Atrás, adelante o muy lento. Quiero ya el control. ¿Qué puedes hacer? Yo controlaré. Rápido, lento. Lo que quiera yo. Hacerte bailar, hacerte cantar. Hablar otro idioma, no voy a parar.
Dámelo, dámelo, dámelo ya. Quiero ya el control. Atrás, adelante o muy lento. Quiero ya el control. Dámelo, dámelo, dámelo ya. Quiero ya el control. Atrás, adelante o muy lento. Quiero ya el control. ¡Baila! ¡Que haga el robot! ¡Amo el robot! ¿Y esto qué hace? ¡Wow! No sabía que existía esa función. ¡Claro! Debajo del menú. ¡No es gracioso! Lo es para nosotros, Harry. ¿Tú también, Cala? ¿En serio? ¡Ah! ¡Jeje! ¡Retroceder! Necesito que hagan silencio. Silence. Wait, cheese, tranquilo. Quiet. Deseo que el señor Kronk juegue con nosotros. Sería tan divertido. Debe haber algo por aquí. ¿Qué tal? Reproducir. Reproducir. Reproduce a una rana. No. Abuela Peters. Quiero que tome una pausa para jugar conmigo también. Reproducir. Tú deberías avanzar más. Vamos, chicos, salten. Deportes, diversión. ¡Gol! ¡Voy! ¡Alto! ¿Qué dijiste? No puedes obligar a las personas a jugar contigo. Sin sonido. Yo... ¡Estás yendo muy lejos! Mostrar. Cambiar color. ¡Oye! Yo tengo el control. Todos tienen que jugar conmigo. ¿Bien? Bien. Bien. ¿Las traes? No, tendría que dejar el control. ¡Nunca! ¿Las escondidas? No, sé dónde están todos. Simón dice. Simón dice... ¡Ala tu oreja izquierda! Ahora la derecha. Simón dice... ¡Haz cuac como gallina! ¡Cuac, cuac! ¡Cuac, cuac! ¡Cuac, cuac, cuac! Nadie se equivoca. Así no es divertido. Me aburre. Apagar. Controlar a los demás es más aburrido que los dinosaurios y sé lo que todos van a hacer. Yo sé lo que tú harás. Pagarás por esto, Gomi. ¡Atrápenlo! Solo quería que hiciera lo que yo quería por un día. ¡Lo siento! ¡Atrápenlo! ¡Sorpresa! Ya te dije que no me gustan las sorpresas. Le hacen mal a mi estómago. ¿Adivina qué? ¿Debo hacerlo? Un perro me siguió hasta aquí. No me digas. ¿Un perro? ¡Tarán! ¡Aquí está el perro! Sé que no soy experto en animales, pero ¿no es una cabra? Te presento a Guau Guau, el perro feliz. Pero huele a cabra y tiene cuernos y barba de chivo. Y sabe bailar. ¿Quieres ver? Te aseguro que... Por supuesto que sí. Punchi, panchi, punchi, panchi, punchi, panchi. Y meneo. ¡Sí! A mi colita no le gusta esto. ¿Seguro que no está perdido? ¿No hay nadie buscándolo? Siempre quise un perrito. Pero es una gran responsabilidad, sin mencionar la terapia que necesitaré. ¿Ya ves lo que hace?
¡Está mordiendo todo! ¿No es adorable? ¡Cacao! ¡Ah! ¡Ay, qué hice para merecer esto! Mira mi cuchicuchi. Es muy listo. Sabe usar una computadora. ¡Oh! ¡Oh! Tú ganas el juego, Guau Guau. ¿Guau Guau? ¡Hey! Mi perro trepa edificios. Bueno, muñeco Gami, el que pierde esta pelea deberá limpiar mi caja de arena. ¡Gatita ninja! ¡Ya! ¿Quién eres, intruso? Estoy lista para ti. ¡Gatita ninja! ¡Guau, guau! Veo que sabes trepar muy bien. ¡Qué perro listo eres! ¿Perro? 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 ¡Ah! ¡Odio a los perros! Espera un segundo. Tu perro habla como cabra. Te dije que es muy listo. Oye, Guau Guau, ¿vamos al parque? ¿Lo ves? ¡Mueve la cola! ¡Es la hora de Gami! Amo a mi perro y mi perro me ama a mí. Es mi mejor amigo, conmigo baila así. Él tiene un ritmo que es sin igual y su colita sabe menear. Ba, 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 ba. Él tiene un ritmo que es sin igual y su colita sabe menear. Y su colita sabe menear. ¡Guau, guau! ¡Espera! ¡Se escapa! ¡Ah! ¡Más despacio! ¡Au! ¡Oh! ¡Se están abusando de un camaleón! ¡Guau, guau! ¡Ve! ¡Ve! ¡Miren eso! Trepa tan bien como una cabra. Eso es porque es Un perro súper talentoso, lo sé. Oh. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. ¡Gatita ninja! Ba, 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 ba. Gami, no me llevo bien con las alturas. Oh, ¿no te gustan? No. Entonces bajemos. ¿Así está mejor? Bien, ¿ahora dónde está Guau Guau? ¿Qué es eso? ¡Genial! Dejó un rastro de chocolate para que lo sigamos. No creo que sea chocolate. ¡Por aquí! ¿Qué es eso que se escucha? ¡Guau, guau! ¿Es tu familia? ¡Es súper duper increíble! Puedes ir a visitarnos cuando quieras. Y siempre recuerda la hermosa canción que te enseñé. Ba ba ba, ba ba ba, ba ba ba, ba ba ba.
Los demás no parecen perros como él. Al fin se da cuenta. Creo que Guau Guau es adoptado. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Bienvenidos al episodio 105 de Remodelaciones Extremas, la casa de jengibre, edición de horneado. ¿Ya hemos visto 104 episodios? ¡Wow! Pensé que eran 102. Ah, por favor, no puede ser que sigan viendo Remodelaciones Extremas, la casa de jengibre, edición de horneado. ¿Cuántas veces debemos decirlo? ¡Lo veremos! Pásame las bolitas de ketchup cubiertas de chocolate. Vaya, ¿qué fue eso? También vi algo, pero seguro no fue nada. Menos charla, más TV. ¡Ah! ¡Allí está! ¿Y qué? Ah, creo que es un... ¿Qué? ¿Qué es? Un ¿Un rayo? ¿Una rana? Un rascacielos. Un rabino. Una rana. ¡Era un ratón! ¿Ratón? ¡Ah! No lo veo. ¡Tengo miedo de ver! ¡Ratas! No puedo creer que tenemos un ratón. ¿Nuestro queso? ¿Y si es una conspiración? ¿Y si tiene una extraña enfermedad de ratón, como ratón virus o ratón friado o pie de ratón? Y lo peor, ¿y si quiere bailar? ¿Por qué querría? No habrá baile mientras vigilo. ¡Ah! Esperen, somos 3 y él está solo. Además, somos grandes. ¿Qué dicen, equipo? ¿Lo atrapamos? ¡Ven, ratoncito! ¡Creo que vi algo! Espera, no. Era mi sombra. ¡Atrapé algo! ¡Atrapé algo! ¡Cuidado! ¡Estoy comiendo! Me asusta, pero me emociona cuando hace eso. ¡Cala! ¡En tu cabeza! ¡Ya lo vi! ¡Fuera, fuera, fuera! ¿Qué hacemos? ¡Quieta! ¿Qué? ¿Te parece buena idea, Gomi? ¿Qué eres? ¿Un cobarde? Oh. ¡Cala! ¡Despierta! ¡Despierta! ¡Vaya! ¡Eso fue genial! Sí, y además está bien. Lamento lo del agua, Cala. Yo no entendí nada, pero... Cala, no te molestes con Gomi. Fue un accidente. Directo, perfectamente calculado y bien ejecutado accidente. ¿Solo soy yo? ¿O ella no nos reconoce? Sí, Cala. ¿Qué sucede? Pareces un... ¡Gato salvaje! ¡Oh, no! ¿Es un gato salvaje? Debemos atraparla antes de que se salga de control. Ya lo está. ¿Sabes? Aunque parece un gato salvaje que le sacaría los ojos, se ve bastante tierna. Concéntrate, Harry. ¡Cala! ¡Contrólate! ¿Gritar? Quizá funcione. ¡Cala! ¡Somos tus amigos! ¡Sí! ¡Ah! ¿Escuchaste eso? ¿O viste lo que yo? Unos pequeños pasos y una sombra me asustó. Ahí va, cruzó la habitación. Creí ver un ratón ir en esa dirección. Ratón, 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 en mi habitación te vamos a atrapar. Ratón, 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 en mi habitación antes que quieras escapar. Espera, estas estrellas son tus favoritas. No, por favor, no. Esto la hará No recordar. temas, nos salvará, lo sacaremos, ya verás. ¿Qué le teme al ratón? Con el gato en la habitación. No temas, nos salvará, lo sacaremos, ya verás.
Oh, quizá pueda apretar tu memoria dentro de ti. ¡Vaya! ¡Garras! ¡Garras! ¿Por qué no nos recuerdas? Quizá necesita algo. Quizá necesita algo que no tiene precio. Toma, Kala. Amor comercial. ¿El amor de una madre? ¿Cómo está mi pequeña gatita amada? ¿Crees que quizás unas fotografías de Kala la ayuden a recordar? Todos aman las fotografías. Es mi último recurso. Tiene que funcionar. Vaya, impresionante, Gomi. ¡Ah! ¡Cuánta diversión pasamos juntos! Kala, presta atención. ¡Ah, pero qué gran idea tuviste esta vez, Gomi! Dile adiós a nuestro pequeño amigo. Gusto conocerte, pequeño amigo. En realidad, no. ¡Pero que se vaya, que se vaya! ¡Kala! ¡Ya no estás salvaje! ¿Salvaje? ¿Salvaje de qué hablas? Soy un gato sofisticado, un felino refinado. Aunque me golpeara la cabeza, no. ¿Salvaje? ¿Estaba salvaje? Ah, nuestra gatita regresó. Oh, amigos, me comporté salvaje. Ay, me siento avergonzada. ¡Ah! Mira, Kala, solo quería ver remodelaciones extremas a la casa de jengibre edición de horneado con nosotros. ¿Quién lo diría? Pasa las bolitas con sabor a ketchup cubiertas de chocolate.